Newsbreak! Sa headlines kan mga barata Santa Cruz Elementary School naglalaom nin sobra sa 900 na enrollees ngunya na school year. Mayor Len Robredo may paliwanag kung tanumayo ang sayang pangaran sa official statement kang Mayors for Good Governance. Badil as in illegal na droga na recover sa search warrant operation kang Balatan Municipal Police Station. Kafgu Active Auxiliary kan 22nd Infantry Battalion nagpasaerarom sa Duang Aldao na refresher training. Uya ang mga barata sa Aldao na ini. Ako po si Chris Palomania. Santa Cruz Elementary School naglalaom na madakol ang sendang estudyante ngunya na school year. Paghahanda sa burukasan kang klase, nagpuuna. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Target kang Santa Cruz Elementary School, ngunya na balik eskwela na magsobra sa 900 na enrollees ang sa indang mairehistro. Alagad inako ni Ma'am Grace Orbita, daiman kontrolado kang eskwelahan ang mga magurang kung ililipat sa ibang school ang sa indang mga aki. Bali po dito sa Santa Cruz Elementary School, nag-expect po kami na magkaigwaning more than 900 na mga enrollees. Si last year po kaya sinaabutan ko is 916 dasinda. Nagtapos si taon, 916 ang sa endang enrollment. So, ngunyan, po project mi na magkaigwaning same or more than na data as of last year. Kasi yan naman ang permitang target. But, syempre, pag abot naman sa enrollment, di ito man controlled ang gabos. Especially kung ang mga magurang, should they decide to transfer out their school, their children, ito yan pwedeng pugulan. Na may mga rason iyan na dahil nasakop kan sa muya kapangyarihan bilang principals, and we do not control them, we do not hinder them from transferring out dahil para sa kuya kung ang rason tungkol sa kabuhayan, syempre naman maiintindihan tayo. But we are hoping na mag-increase pa din ang enrollment. Sa ngunyan, napaamay ang Brigada Eskwela kang Santa Cruz Elementary School. Hulitan nahiling subot kang prinsipal na kaipuan ng e-preparar asin linigan ang eskwelahan bago pa ang nasabing schedule kang Brigada Eskwela. Nagpuon ini kang Mayo 25 asin matapos sa Hunyo 5. Igdi po sa Santa Cruz Elementary School, nagpuon na kami kang samuyang pabrigada kang May 25, kang Monday. Sa sakuya po kayang pag-abot kang May 20 igdi dahil nga nihali ako sa ibang eskwelahan. Install po ako dito May 20. Agad-agad po kami ikot sa kabilugan ka eskwelahan. Medyo mahiwas ang eskwelahan na yun. So inikot mi. And dahil dyan sa pag-ikot ming iyan, dumang kami nagdesisyon na mapaamay na kami ng pagpabrigada because sa nahiling ko mismo sa sakong duwang mata kaipuhan ka eskwelahan na mabrigadahan tulos. Baka kulangon kami sa oras na magpuon kami, dapat ko next week ang puon. Kung next week kami magpuon, baka daimi kayano na maipireparar ang eskwelahan sa relaugan. So, kang May 25, nagpapuon na kami. Ang maugmahon ta, short notice si pag-announce sa mga magurang, pero maugmahon ta yaraon and baralik-balik na magpuon Lunes. Pagkatapos ng kang si kick-off programi, yaraon na sinda, and agad-agad pagkaray ang eskwela nagrelini, gabos-gabos. And also, ang mga stakeholders, yaraon na din, nakakaugmang maray. So, iyan, May 25, matapos kami sa June 5, ang mga classrooms, gulpiyong kaipuhan i-repair. Mientras tanto, nagpasalamat man ang eskwelahan na antes ang balik eskwela. Nag-abot na subuot ang mga bagong learning materials arog kang libro na yaon na ngunyan sa mga classrooms. Ang kagayunan po ngunyan ta ang mga classrooms as to learning materials, yaraon na po, irigwa po nag-arabot ng mga libro. And yaraon na po ngunyan sa kada classroom kang mga maestra. Gulpi po nag-abot libro, mga manipulatives, magpuon sa SNED, hanggang po sa grade 6, igwa po nag-arabot. Nagpapasalamat din kami. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak.
Sarong simana, antes balik eskwela, pinag-inspeksyon naman ni Ma'am Grace Urbeta ang mga classroom sa Santa Cruz Elementary School, Siyudad ng Naga. May bastanteng supply ng kuryente ang eskwelahan, asin may nagkakapirang classroom ang igwaman electric fan na magagamit ka mga estudyante ngunya na mainit ang kamugtakan kan panahon. Alagad, dahil subuot maipopromesa kang prinsipal na magiging maalwan ang sitwasyon ka mga estudyante sa laog ng classroom. Hulita dawa may mga electric fan, mainit mang giraray ang luwas kang duros ka ini. Alagad, gigibuhon subuot kang eskwelahan ang gabos na paagi para magkaigwaning marhay na lugar ang mga estudyante. Iyan po, picture ko man. Of course, maray man may supply ng kuryente. So, makakagamit sila ning mga electric fan. May nagkakapirang classrooms na igwaman electric fan. Pero itong assurance na maging mahayahay sila sa laog kang classroom, di ko control iyan. Minsan pa nga may mga electric fan. Maimbong pa din ang duros kang classroom. So siguro iyo yan ni araw kaiken ang public school mamundo nga ni, pero we are trying na matawan ning marahay na tung inaapo na conducive learning space ang mga ako. Kaya pa din yan i-address sa eskwelahan na ini. Sa ibang issue, PNP asin Santa Cruz Elementary School may kanya-kanyang paghiling in kaso dagos-dagos ng maging highly urbanized city ang Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Posibleng madagdagan ang bilang kan mga personay kang Naga City Police Office na ide-deploy sa syudad ng Naga kung ini maging highly urbanized city na ang syudad. Sigun kay Police Captain Daisy Angeles, inaasahan kang kapulisan na madakul subuot ang economic activity sa syudad ng Naga. Huli ka ini, syertong papakusugon kang Naga City Police Office ang police visibility, traffic management asin anti-criminality campaign na mangangaiponing dagdag na personnel. Siyempre may possibility na madagdagan ang personnel niya para may deploy duman sa mga areas na kaipuhan ng tao. Sunod, siyempre sa tao, mas dakol ang madirigdi, mas dakol ang mabisita dito sa Naga since may dakol ang possibility na dakol ang magiging investors, matugdok ng business. So, inaasahan tayo yan. Inot na inot since ang Naga City is dineclare na as highly urbanized city. So, ang expect me is, syempre inot na inot, ma-increase ang economic activity, ang population ma-increase pa din. So, ang movement ng tao, madakol, ang investors, madakol. So, ang public engagement lalo na pag umaaga, so madakol din. So, in response ng Naga City Police Office, syempre, pakukusugon mi lalo sa moyang police visibility sa area or kung saan kaipuhan itong sa traffic management and anti-criminality. So, para maiwasan na may mangyaring anumang insidente. Sa lado man kang Department of Education, sinabi ni Ma'am Grace Urbeta, principal kang Santa Cruz Elementary School, na kaipuan man kang mga eskwelahan sa Naga na mag-level up para makasabay sa highly urbanized city kang syudad. Kung kaya doble trabaho ang gigibuon ngunyan kang Santa Cruz Elementary School para di mawalat. Sa Department of Education, ngunyan ta highly urbanized city na ang Naga. Of course, good news yan. So, mapapabilang na din kita sa mga marahay na syudad kang sa itong nasyon. Pero, hindi man sa DepEd, sinasabi ko nga, kaipuhan mi man mag-level up para din maka-contribute kami, makasabay kami sa sinasabing highly urbanized. Kaya ako di sa diri kong eskwelahan, sa eskwela na inabutan ko, double or triple time kami para makakope dyan sa highly urbanized city na ang Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak.
Sa ibang bareta, kinumpirmar ni Mayor Leni Robredo kang Naga nakabali sa isasalang sa revision. Iyo ang investment as in revenue code kan syudad ning Naga, pati na ang revision kang assess value sa syudad ning Naga. Susug ki Mayor Robredo, dapat kada ikatulong taon nagkakaigwa ning revision sa assess value kan mga propiedad sa syudad, alagad. Dahil subuot ini nagibo kang syudad kung kaya naglalamag ngunyan. Pinagkaulay man kan alkalde ang Naga City People's Council na magpaliwanag ini sa interong sektor kang Naga para dai mabigla sa biglang paglangkaw kang assess value kan sa indang mga pagsasadiri digdi sa Naga. Kadakol kitang kaipuhan pang i-revise si investment code, revenue code dahil haraluyo ng day ini na-revise. Kasuod nagkaigwa pa lang ning public consultation duman man sa revision kang mga assessed market value ka mga property sa Naga. Igwa na kitang order from the national government ang nasa local government code kaipuhan pigre-revise iniyo every 3 years. Dito yan nagibo. Si last revision na kung pwede magkaigwa ning mas mahiwas na public consultation, nagabos na sectors represented para maipresent sa inda. Sa ibang issue, dai ko nabasa ang ipinadarang impormasyon kang Mayor for Good Governance. Ini ang naging simbag ni Mayor Leni Robredo matapos na magluwas kang nakalihis na aldaw ning statement ang Mayor for Good Governance dapit sa status ni Senador Bato de la Rosa sa Senado na absent sa session alagad. Padagos nakakaresibin ng sweldo. Mayo ang pangaran kang alkalde sa listahan ka mga miyembro kang Mayor for Good Governance. Sangunyan, observer pa lang subuot ang status kang alkalde kang Naga. Huli taday ini nakakaatindir ning paapod na meeting. Alagad kung yaon subuot siya sa meeting, maboto man siya siring kan mga miyembros kang Mayor for Good Governance. Pigmitingan, ito mga day naka-attend ng meeting, apparently nagpadara silang email, di ko nabasa. Ang pinaka-problema ko daw, League of Cities day ako nakaka-attend. Ining Mayors for Good Governance, may pa ako ni sarong meeting na attendan. Tapos ano siya, required siya para maging regular member ako. Ngunyan kaya ang status ko, observer. Alok ako nagbali ako, pero kaipuhan may mga i-comply ako ng personal attendance. Ang pinaka-problema ko lang, di ako nakaka-attend dahil ang notisya madalian, di man ako pwedeng maghali tulos. Digdiyo dahil perming may kasibutan. So, ang sabi man nila, pag di ako nakaka-attend, magboto ako remotely. Pero ini kaya, garo nagborotohan kaya ako sa agusan. So, di ko siya nabasa. So, pig-text ako kung taano di ako nagboto. Sabi ko, di ko nabasa. Pinadara nga sa email mo. So, pasensya na. Pero, I would have voted. Sa samuyang pagbabalik, shower falls sa Sitio Bongkaw, Barangay Curi, Pili, Camarines Sur. Isinaramo na sa publiko. Yan na sinibapang nangingenot ng mga bareta. Digdilang sa GNN TV48 Naga News Break. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw.
Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pinanginutan ni Mayor Marivic Solano Campili Camarines Sur ang 2 oras na paglakaw kaibahan ang punong barangay Kangkuri asin Santo Niño sa nasabing banwaan para sa namaabot ang shower falls sa Sitio Bungkaw, Kuri, Pili, Camarines Sur kung saan nangyari ang biglang paghulog kang dakulang gapo pasiring sa pinagkakarigosa na falls. Sa ngunyan, pinagbabawal muna ang pagkarigo sa nasabing falls mientras na nagko-koordinar subuot ang lokal na gobyerno sa mga ahensya kang gobyerno para masiguro ang kaligtasan ka mga madayo sa lugar sa oras na buksan na ini sa publiko. Kaibahan man sa pagtukad sa nasabing lugar ang PNP, BFP, MDRRMO as in Philippine Army. Sa police report, 6 na pidaso ng heat-sealed transparent plastic sachet na may pinagtutubudan na nagtitimbang na 1.5 grams as in nagkakantidad ng 10,200 pesos ang na-recover kan mga otoridad sa residensya kang suspect na si alias Lasaw kang barangay Laganak, Balatan, Camarines Sur. Kabali sa na-recover, iyo ang kalibre 38 badil na mayong trademark as in bala. Alas 3:30 ning amay na pagkaaga kan suugma, kang i-implementar kang PNP Balatan ang search warrant para sa illegal na droga asin badil kontra sa nasabing suspect nangunyan yaon sa custody kang Balatan Municipal Police Station. Sa ibang police report, para masiguro ang seguridad kang publiko urog na sa mga lugar na sakop kang Police Station number 1, regular ang pagkondusir ning mobile patrol asin foot patrol ka mga personahe kang nasabing istasyon. Pinag-iikot kang Mobile Patrol Police Station 1 ang Central Business District 1 urog na kumbanggi. Foot Patrol man ang pinaggibo kang ibang PNP personnel sa Plaza Rizal, Naga City People's Mall asin Barangay Santa Cruz Ciudad ning Naga. Sa paagi subuot kang pagpapatrolya, mas marikas ang saindang pagresponde kung kinakaipuhan. Sa ibang bareta, matapos maibalik ang nakaliis na banggi ang 10,000 pesos na nahulog kang sarong nagdalan sa Kaugma Festival asin maibalik ini kang nakapurot kang kwarta. Cellphone man ang nawara alagad na ibalik sa may sadiring si Fiona Tejada na nagdalan sa aktibidad kan subanggi sa Kaugma Festival. Ang cellphone ang pinag-turnover sa mga naka-duting pulis sa lugar asin tulos na ibalik sa may sadiri. Sa ibang bareta, sobra sa 1,000 mga delivery riders asin transport network vehicle service kang probinsya kan Camarines Sur ang nakaresibi kasubagong aga ning 5,000 pesos na fuel subsidy sa irarong kang Assistance to Individual in Crisis Situation Program kang DSWD. 7:30 ning aga kasubago pinunan ang distribution kang cash assistance asin bayo man nangyaring aberya hasta matapos. Ang target lines po for these payouts are TNVS po and delivery services po. And ang target lines po ngayon ay 1,000 plus. Kanina pa pong 7:30 nag-start na po kami to release the assistance po. Wala man tayo ma-encounter na problems mo? So far po wala naman po. Sa ibang bareta, inumaw ni Major Franz Alvin Balmaceda, Executive Officer kang 22nd Infantry Battalion, ang mga miyembros kang CAFGU Active Auxiliary na nagtapos kang sa indang refresher training Class 1-2026 na pinaggibo sa Barangay Tublihon, Sorsogon. Dakulang tabang subuot ang mga miyembros kang CAFGU sa pagmantinir kang katuninongan sa saindang komunidad, kaibahan ang mga miyembros kang Philippine Army.
Tubod si Major Balmaceda na mas magiging epektibo asin preparado ang mga KAFGU sa saindang trabaho matapos ang pag-atindir sa nasabing training. Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomania, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.